រឿងអ្នកតាជំទាវម៉ៅដកស្រង់ចេញពីប្រជុំរឿងព្រេងខ្មែរភាគ8នៅក្នុងសង្កាត់ចក្រីទីងខេត្តកំពតប្របនឹងមាត់ផ្លូវថ្នល់ជាតិលេខ3នៅត្រង់របត់ភ្នំទ្វារដែលជាផ្លូវចូលទៅក្រុងកំពតមានអ្នកតាមួយឈ្មោះអ្នកតាជំទាវម៉ៅកាលពីជំនាន់ដើមអ្នកតានេះមានត្រឹមតែខ្ទមតូចធ្វើដោយឈើប្រក់ក្បឿងក្នុងខ្ទមនោះមានរូបសំណាកដោយដុំថ្មសុទ្ធសាធលុះមកដល់ក្នុងឆ្នាំ1966មានជនជាតិចិនម្នាក់មិនស្គាល់ឈ្មោះបានមកធ្វើផ្ទះថ្មប្រក់សង្កសីយ៉ាងស្អាតថ្វាយអ្នកតានោះប៉ុន្តែមិនទាន់ហើយស្រេចនៅឡើយទេផ្ទះនេះមានទំហំប្រមាណ3ម៉ែត្រ4ជ្រុងស្មើហើយគេធ្វើចុះទៅខាងក្រោមក្រោយខ្ទមចាស់បន្តិចហេតុដែលបានជាចិននោះមកធ្វើខ្ទមថ្មថ្វាយដូច្នេះព្រោះគេបានបន់អ្នកតាជំទាវម៉ៅនេះថាសូមឲ្យត្រូវឆ្នោតលុបបន់រួចគេបានត្រូវឆ្នោតដោយប្រាថ្នាមែនអំពីអត្តពលអ្នកតាជំទាវម៉ៅនេះមានអត្តពលលើអ្នកស្រុកភូមិណាស់កាលពីរវាងឆ្នាំ1866រៀងរហូតមកដល់ឆ្នាំ1944អ្នកតានេះសាហាវណាស់ហើយរឹងត្អឹងខ្លាំងណាស់ផងគឺថាបើមនុស្សទាំងឡាយណាដើរទៅមកតាមផ្លូវទ្វារកំពតនោះហើយមិនបានបែបន់សុំសេចក្តីសុខសប្បាយទេឬមិនបានថ្វាយនេះថ្វាយនោះទេឬប្រព្រឹត្តចោរកម្មផ្សេងផ្សេងនោះនឹងត្រូវអ្នកតានេះតាមធ្វើឲ្យឈឺរង្គំរង្គាលបើរោគមុខអ្នកធ្វើមិនឃើញអ្នកនោះឯងនឹងត្រូវបាត់បង់ជីវិតមិនខានប៉ុន្តែបើដឹងថាខុសនឹងអ្នកតាហើយបានទៅបែបន់លន់តួសុំទោសនឹងត្រូវបានជាវិញក៏មានហើយបើកំហុសនោះធ្ងន់ពេកមានកាលក៏មិនបានជាវិញក៏មានដែរម្យ៉ាងទៀតបើអ្នកណាម្នាក់មានគំនុំនឹងអ្នកណាម្នាក់ទៀតដោយមានការទាស់ទែងខ្វែងគំនិតគ្នាពីពេលមុនមកហើយទៅបែបន់ថាសូមឲ្យលោកអ្នកតាជំទាវម៉ៅជួយយកអាសាខ្ញុំផងសូមឲ្យទៅកាច់ឈ្មោះនេះឈ្មោះនោះឲ្យវាស្លាប់ទៅព្រោះវាជេរខ្ញុំវាយខ្ញុំឬលួចរបស់ទ្រព្យខ្ញុំជាដើមបើបានស្រេចការហើយកាលណាខ្ញុំនឹងថ្វាយនេះថ្វាយនោះមានថ្វាយមន់ស្ងោជាដើមតែប៉ុណ្ណេះអ្នកតានោះក៏ទៅកាច់ធ្វើឲ្យឈឺរហូតដល់ស្លាប់ក៏មានដោយហេតុតែកាចសាហាវយ៉ាងនេះហើយទើបបារាំងសេះក្នុងសម័យអាណានិគមបារាំងរវាងឆ្នាំ1900ផ្លាយបានទៅបាញ់អ្នកតានោះម្ដងតាំងពីពេលនោះមកអ្នកតានេះក៏ថយអានុភាពបន្តិចប្រមាណជាក្នុងឆ្នាំ1940ជំនាន់ជប៉ុនចូលមកស្រុកយើងហើយកេណ្ឌប្រជាពលរដ្ឋចំណុះខេត្តកំពតឲ្យទៅជីកលេណឋាននៅត្រង់ថ្នល់បត់ភ្នំធាកំពតនោះអ្នកតានេះខឹងនឹងមនុស្សទៅជីកជន់ទៅបន្ទោបងឧចារៈដាក់ទីកន្លែងគេលុះដល់មនុស្សទាំងនោះត្រឡប់ទៅផ្ទះរៀងខ្លួនវិញអ្នកតានេះតាមទៅធ្វើឲ្យឈឺស្លាប់អស់ជាច្រើនអ្នកអ្នកខ្លះមានជំងឺឈឺតាំងពីកន្លែងកាប់ដីនោះមកអ្នកខ្លះបានមកដល់ផ្ទះទើបចាប់មានជំងឺក៏មានស្លាប់រង្គាលចោលប្រពន្ធឲ្យនៅមេម៉ាយកូកូប្រហូតតាល់តែបាននាមថាមេម៉ាយជំនាន់ជប៉ុនកែនដល់មកសប្ដថ្ងៃនេះហើយក៏មេម៉ាយទាំងនេះមានសល់រស់នៅខ្លះមិនទាន់ស្លាប់អស់នៅឡើយការឃើញជាក់ស្ដែងយ៉ាងនេះឯងហើយដែលជាហេតុធ្វើឲ្យអ្នកស្រុកទាំងខ្មែរចិនយួនចាមជ្វាបាក់បបខ្លោបខ្លាចឥតឧបមាម្នាក់ម្នាក់ប្រសិនបើមានការត្រូវធ្វើដំណើរទៅចំកន្លែងនោះដោយខានមិនបានក៏ត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យមានវត្ថុកំដរដៃសម្រាប់ថ្វាយអ្នកតាជានិច្ចពុំដែលខានសោះឡើយអ្នកតាជំទាវម៉ៅនេះគេច្រើនបន់មួយឲ្យបានសេចក្តីសុខសប្បាយកុំឲ្យមានជំងឺដំកាត់ដល់មនុស្សក្នុងស្រុកភូមិពីរបើអ្នកស្រុកភូមិមានបាត់ទ្រព្យរបស់ផ្សេងផ្សេងគេទៅបញ្ជាន់អ្នកតាឲ្យចូលរូបហើយសួររោគទ្រពរបស់ដែលបាត់នោះឲ្យអ្នកតាប្រាប់ការបញ្ជាន់រូបនេះគ្មានរឿងភ្លេងអ្វីទេគឺគ្រាន់តែឲ្យទៀនធូប
hơi nị dây âm piêu bình niêu hai rốt nẹt ta lạc nẹt ta nút có chôn một liếm hơi nị dây to khăn nía đôi rút mềm một bầy ba miên mà nó chư kê dục rút tơ bánh chuẩn nơi ép tiết nẹ cho ngư nông ca bánh chuẩn ní miên phần linh khmai bồ ràn cư trô khmai bầy o chạp bầy sko đầy pì nông pê đài chân tiêu màu chô rút xâm nâng rút xâm nâng ai sẽ đọc lống bần đình khmai bầy đài bần đà lòi chư nú nâng ao châm này hào thá bầm bộ kô bà chư rút châm bộ bầy à rẹp xếm xếm đài một thứ nụ phòng buồn nông phê bằng chuẩn rụp nợ tiền nhạc châm ngư và sân bà lục châm tiêu mai bỏ cái thà kê bần bàn thư ao nhạc đi chư tế nốt nhạc tế ai xua từ lục châm tiêu mai vương thà ta ức mọi ná đại thư nị ta ức mọi nốt trời cá xâm này là vậy châm tiêu mai miền tơ bạch chạc khổ ai mưu tớ đơn thạc mọi nít mọi nụ thư có nị dây pháp từ chương prea liếm tam đại kê đầm chương prea có nị dây xong ai lục chung tiêu máu chuối ông vọt cò rứ chung nung chiêu mùi nâng mọc bây nốt ai chuối ở bàn sạch bài tứ lên thư to tự tiện bao chung tiêu máu chlòi prap một tha mình ấy tế chạm kê nì dây ai nốt nhạ chung ngữ có miên sẵn khâm tại bao kê bà cây tha kê mình ai nâng nì dây bàn tê nốt nhạ chung ngữ có ốc sẵn khâm hỏi có không sạch vậy rồi cử mưu chết mấy tiệt tử ai trốn nập rụp bằng chóng miền và cho rụp muối prạm mà phây prạm rìa nâng xâm phụt xò muối à cả đài kê mơ chùm ngư rộp biệp ní tạp kìm xâm kết khướng khướng thá bán xóm pra cóp chì chẳng đài vị thí pra chăm chân nằm riêng rò chân nằm tại đò khai bì xạ ngay mình cầm nọt kê tàn thư vị thí là nẹ ta chùm tiêu mạng ní ai rộp biệp là nẹ ta ní khuyên ở vầy chẳng tê chịt đọc bê vô lì hỏi kê kron tay tự bỏ chả xâm á tì gần lãnh nâng xâm ất xâm an tùm đồ chìa bọ đầm bố chịt đàm lúc đó ngày cầm nọt lăng nẹ tá kê rụp lên dục tư lên thoai bồn tiên xâm náy nguyên cơ bào chủ rụp muối mòn xa ngào mùi xa là thoa đồn mùi cú nâng bài xây pram thân á mùi cú bần nọc tàng bì nẹ tá nè cao ất một nguyên rụp xâm nâng bây nẹ hỏi cư rụp xâm nâng chmua mùi, rụp xâm nâng chmua dây sai, rộp bôn ta ca bò ra nốt, chmua ung. Vì rụp xâm nâng, rốt chmua, ta xa nòng lồng, trở chìa côn dây sai, nâng ta ung. Bây, rụp xâm nâng rốt chmua lồng mạng, trở chìa côn ta xa nòng lồng. Rụp xâm nâng tạng bây ní, miền ai dục hà xa phí chân nằm hai, vì thì lãng nẹ ta khăn ông xa mai rụp tì mùi tì phí. Kê nôm khá nia tờ thư nơi mục tốp nẹ tà, ai rụp tì bấy, mình đài tờ thư đọc tốp nẹ tà tê. Kê thư nơi tìa rộ bọc kê, rụp quát, miên thư thư ruồn, nơi tìa quát. Quát hai ấn tốn nẹ tà mộc tài mặt đòn. Kê bà rộp bì thi, thư bì thi, rộp biệp ní, khơi nơi miên riêng rò chân ám bụng đài hiền khàn. Ai xâm nái miên khô phá lại bì rụp môn môn khá lạc cư. Sắp ngày ní, khi miên các bà chú rút nâng món sáng ngào tê, sá là thòa bài xây nâng phương phát nâng miên đọt đài là. Bảo vót nẹ ta, bảo mạng chìa khăn ông cực sạc rạch, mùi bọn bàm bây rồi đọc bàm mùi, cao đài phá lời chiệt lịch bầy, nông bình cầm bột, mần toàn cao ít miên ở lái, miên tài phá lời rực tế cô cực bây bần nọc, hỏi trọng thuyết phá nông ní, miên tài bây chứ rư, sáng sáng ngạch chú rông ngùm. Bà cọp đòi sạch bà rây cài xa hà ư chì chà rào ư, miền nằm rấy chuyện đàm. Đòi hạt nụ hà ư, tự mần sơ thươi miền mần nụ mần nịa đá tờ một. Chà rào ư cổ cực rến đôi sọc thang ái nịt tề. Bà sân bà chia miền mần nụ hiền đá tờ một mà đòn. Kê tay bàn chua bà tết nâng sạch bà rấy chìn nịch bùm đà lạc hàn. Bà cọp chuôn chia chua bà tết hà ư sạch tàng nụ. Tay đánh hát đôi chì chóng bầm phlàng chì vứt à xa bòn. Còn tài hát đôi chì kron tại đánh bằng lái phần nọc bố miền mần nụ thiện chẳng đại chết tài rột ổ rút phí mô ra nạ phầy. Ngày muối chú mùa ta kỳ hòm cò bố bôn chú mùa dây máu bàn thừa đầm nà cắt bố rây chẳng nụ miền khí nế bôn màn nẹ mấn bạc cọt nông bê nụ bố nẹ đầm nà ní có liệp bài cảnh chọc bò rì phố nơi cơ bài phá lấy rực tê nếp bố rây phân nụm thuyền
cầm tung bò rì phốp sạp tay đâm rây mùi vốn chanh mộc đình bình bụi ní ngon khá rụt chô bây dục ai dụ riêng riêng khu luôn trong này dây máu còn rụt rụt tới tới chuộp nâng khá thông muối đình tiệt tụ bây còn không sạch hầu ai ta cả hôm có một chua dạng ná có chỉ cả ít bây giờ đài mà lo hỏi dây máu có trời khá khám sạp từ trong này ai ta cả hôm có vinh đòi quạt chi mà nụp bọc mà rật đầy rừng chiến có ba nơi rụt phốt bì dịch đầy sạp lúc trong này chạy ra cao to một nhà sở rộng phùm chịch ngái đại trời thưa đâm nà từ một cách gần lại nút có khai rô á nâng phê ra về hai tình nà mà lo hỏi nơi phê thưa đâm nà mà đo mà nè tại anh đẹp bọn sẵn số mỗi bán dịch đầy sọc sập bài cũng ai chú bà tế nâng sát xa hà ở vầy lời chạm thoái các bà bài rứt thoái lý thoái nút tám đại khu luận miền cả bà bàn bòn đôi chân này rủi hỏi cả thưa đâm là tới đôi gần lại nốt tại bàn sốc sập bài đôi bầm nòn mềm phùng sự đại miền chua bà tè nâng sạch xa hà là muối đôi bị đàm lời cả bà đôi chân này hỏi kì có tại tại thoại bài nùng trong này xem xếng tại kì miền nụ từ miền nạc lá còn tại khai liền tự tức có bòn thà sống công ai miền phía bông ồn một chạm khá nhóm tới đôi bà tè chạm liền chột nhóm xông thoại chắc tăng dũ lập trừ lúc thư đâm nào về nốt tới mình trời phụ liên đối bông nòn mền kế có thoại chắc tăng dũ trón cần lái nốt tử cả bọn hỏi thoại vật thụ đối ba nơi rịp rộp mục ní lúc dũ dũ tử đông vái có cao ơn tràn lạng cô tư chí xôi rồi lùi nơi xa máy nụ hỏi đại án nụ phía bởi bó nẹ ta cao ơn miến lãng chi lùm đạo đài đâm nào khá nìa nâng phê nút lời phân nông bình cầm bồn có thư hỏi đài tái bụng toàn cả nào thơm mó nợ lời tò bì nụ mốt nhạc đâm nào tư mốc tàm phá lời ní tòa tại bàn bọn tư bàn sẽ kỳ đầy sọc bà mình bàn bọn tế mục tài bà tết nâng sẽ kỳ đầy túc rồi hụt đò sạp có miền à sài hẹn ní tư nhạc đâm nào tàng lái bà dặn ná trong phù rương bài bọn nâng vụt thụ đồng vài chung nứa căn tài miền tràn lăng chìa lùm đập. Nẹ ta có miền bà cọt lăng, tam bị mà nốt nẹ bòn nụ đài, nông bê nốt. Miền ta mà nẹ chứ mụ ung, chìa ca bà ràl, thư chìa ca bà ràl thân nọ, có chập thư khu tốm ôi miền bà cọt lăng. Hỏi nì dây buông xuông sống sọc sập bái, nâng công áo cạch bê, tỏ bì nụ một tiết. Nẹ ta đài cạch bì mọt mà nụ ní, có tăng bàn chất cọ ơn. Bạn chánh án ổ phiếp cài xa hà ở tra bộ này. Nẹ ná có khá là nhọc xa nháy cực nhẹ đài. Lúc lưu phân ông bình cầm bột, bàn cào thầm mò rùi. Tái bụng toàn bàn chạc cao su nở lái. Mình nó rụt dún, rụt tàm phá lưu nốt mùi mùi. Bà màn chìa khăn ông rô viên chân nằm một bọn bàm bây rồi chất sớp bàm mùi. Mình bà gọt. Nẹ chi miền khám ai chân dùn chìa đám. Khá là hỏi gọi chết tại bài bòn. Bồn tiếng thoại vật tục xinh xinh chỉ cho rằng mình bạc chỉ đàm bà nẹ nà mình chụp bài thoại tế mục tái ngùng khó nón mình khàn bằng đà đồng vai tiếng nốt mình đi dây tế ông phi vật tục xinh xinh nì dây tay bị bạc vĩnh khương tha mình chồng nuốn cho rằng là ngày muối chôn chết chân chương khờ mà nẹ mình scroll chung buộc khương nhà ta mình bạc cho rằng coi dục bía tơ bỏ bùa chồng tiêu màu lên vừa ổ bà kịch chân ní ní dây tay mà nè ai liền tay mà nè ai liền tư môn đậm bốn nè ta chân nè đòi dù bằng tịch tư chân kê thư khuôn kế ai miên sinh lực bia bạm buồn kế có chân nè nè ta mình dù bằng má nè ta ọ lùi chân kê dô tập tè ọ chung tiêu máu khẩn mát tam tư cạch chân nút sạp tư lúc rồi mốt mình đơn chia dạng mấy sạp tài nè ta chung tiêu máu một chỗ rụp dây sau, bọc bồn ta ca bỏ ra thân nọ nụ chung một ông. Đại là quạt thuộc tốm nơi các bài gần lại nhà ta nụ đài. Rõng tì đài kì hào thá đâm nạc tụ. Lúc chung tiêu màu chỗ dây nụ hỏi, có nơi dây bạp ta ủng thà. Dương sắp tháng ngày ní, nơi phân nụm thuyê ta có dương tì. Dương chung tiêu màu ta ủng trả lời thà. Nhóm sắp hỏi ta ở lúc dương một miếng cao vậy. Châu hai đầu vấy, bàn chìa mà nụ mà nế chứ, rung cung rung kiếu, sân thật mà lệ.
chúng tiêu màu cho lời thà nâng hỏi chí xá đầy dương bố nẹ đang ọc nền ní mừng xô dương xót bố hướng đặt dương nạ ta ống có ông vò thà nhóm xô ọc lục hỏi xôm ọc lục cùng bà cái bà cạnh bê bố mừng ưu phía trái mừng tuôn xô ọc lục nền lời tì đòi mưu ọc lục mừng khuyên ấy lứ bàn ọc lục rạp ấy chấn khi đấng school ọc lục hỏi xôm ọc lục chui thái là xá mình nụ tiếng ọc ọc ban sẽ đầy sốc sập bài phòng hỏi mình nụ tiếng ọc khi nâng khóm thái là xá ọc lục mình đài chạp tăng bì bê nụ mốc nẹ ta chùm tiêu máu có chô rụp dây sáu riêng một khuẩn bì dây sáu có chô rụp ta sẽ nọng lông chứ cốn dây sáu tiệt khuẩn bì ta sẽ nọng lông một chỗ rút một tá lông máu chỉ con ta non lông sập ngày này chậm này chậm riêng xâm rạp nẹ ta nút mình lưu chắc chắc đâm nà tì chậm này rút nẹ ta có quạt thá mình đáng miền đài lúc đó một rộng màn chỉ có nông chân nằm một quán bàm buồn rồi xài sập buồn rồi hột một đo sập ngày này nẹ ta chậm tiêu máu có lên cài xa hà đôi muốn tiệt từ.